Herkese merhaba dostlar. Game of Thrones King Road oyunumuzda bugünkü videomuzda sizlere suikastçı olayı nedir? Güzel bir suikastçı rehberi yapacağım. Nasıl oynanır? Hangi skill'ler kullanılır? Hangi beceriler kullanılır? Hangi zırh setini giymesi gerek? Ve oynanış tarzı nasıl olmalı? Bunlarla ilgili kısa ve güzel bir rehber hazırladım. Siz videoyu beğenirken ben de hemen olayımıza geçeyim dostlar. Dostlar, suikastçı Game of Thrones'ta oldukça iyi hasarlar veren, kritik bir öneme sahip bir karakter. Savunması az, kritik vuruşu fazla. O yüzden suikastçıyı kasarken kritik odaklı gitmeniz önemli arz ediyor. Zırh ve ekipman seçimi şu şekilde olmalı. Parçalayıcı zırh ve alim zırhı. Oyunun ilk başında alim zırhını set olarak dizin. 20. seviyeye kadar, yani alim zırhını da araştırmada 20 seviyeye ulaştırana kadar alim zırhıyla gidin. Sonrasında parçalayıcı zırh var ya, ona geçeceksiniz. Şimdi neden parçalayıcı zırh derseniz, suikastçı saldırıları hızlı ve kritik odaklı olduğu için beceri kullandığında öfke durumu aktif olarak artıyor. Saldırı hızı artırır ve hafif saldırılar ile vuruş kombinasyonuna ekstra hasar ekliyor bu zırh. Suikastçının yüksek DPS, yani saniye başına verdiği hasarı maksimize ediyor. Dediğim gibi erken oyunda yine alim zırhını kullanırsanız kritik ve beceri kullandığınızdaki o mana gidiyor ya, onun sürelerini kısaltıyor dostlar. Ekipman önceliği, bazı ekipmanların kendine has şeyler oluyor, özellikleri oluyor. Bu ekipmanları da seçerken kritik hasar, kritik vuruş oranı ve mana yenilemeyi sağlayan ekipmanlara odaklanın. Bir de zehir. Zehir etkisi yaratan ekipmanları da kullanın. Bunlar genelde mavi ve turuncu ekipmanlarda çıkıyor bu özellikler. Diğer sabitlerde fazla çıkmıyor. Eşya olarak da zaten ana görevden giderseniz hanedan arması var ya, orada Lord Commando'nun pelerini diye bir ekipman var. Onu veriyor. İlk başta da onu yükseltmeye çalışın. Keşif görevlerini yaptıkça size çeşitli parçalar veriyor. O parçalarla da Lord Commando'nun pelerinini yükseltebiliyorsunuz. Bu size kalıcı etkiler veriyor. Etkileri de şu şekilde dostlar. İşte saldırı gücü 67. Şu anki seviyemde benimki. Şu anda 68.25'teyim ben. Savunma 67 veriyor. 6. seviye olduğu için bir kalıntı becerisinin kullanılması düşmanın savunmasını 10 saniye boyunca 4.1, %4.1 zayıflatıyor. Ayrıca düşmanlara verilen afalatma hasarını %11.8 artırıyor. Yani bu seviyeye göre bunlar da yükseliyor. Ek kalıntı becerisi de kalıntı becerisi kullanımında artı %12.5 saldırı gücü veriyor. Ekipman olarak da bunu kullanın. Sonrasında da Rhaegar'ın Yakutu. Bu da kanama etkisi altındaki düşmanlara ekstra hasar veriyor. Kritik oran ve kritik hasar sağlıyor. Kanama odaklı yapılar için idealdir. Yani suikastçı için Rhaegar'ın Yakutu oldukça güzel bir ekipman. Beceri seçimi ve kullanımı gençler. Suikastçının becerileri hızlı kombinasyonlar ve durum etkileri, yani durum etkisi dediği şu olay. Bir ve ateş var ya, onları kullandıktan sonra belli bir süre onların hasar etkisi oluyor. Durum etkisi dediği bu oluyor. Dönen tekme. İlk seviyelerde dönen tekmeyi kullanın. Dönen tekme düşmana vurduğunuzda belli bir sersemletme yapıyor. Düşman sersem haldeyken de ikinci veya üçüncü, dördüncü kombolarınızı hızlı yapıştırmanız gerekiyor. İkinci seviye 2'de pusu. Pusu yüksek hasar veriyor ve düşmanı sersemletiyor dostlar. Savaşın ilk başında bunu kullanırsanız büyük avantaj elde edersiniz. Zehir 7. seviye. Zehir etkisi ekler ve zamanla hasar verir. Zehir odaklı yapılar için anahtar beceri. Yani zehri kullandıktan sonra ilk zehir komboya zehirle başlayın. Düşmana vurun. Düşmana zehirden sonra ilk vurduğunuz hasar neyse o etkide devamlı bir şekilde düşmana hasar veriyor. Siz vurmasanız dahi. Zehir oldukça önemli. 17. seviye silahı ateşle. Yine bu da iki kılıç kullanıyorsunuz ya. Onlar birbirine vurduğunda düşmana vurursanız ateş hasarı veriyor. Çevik hareket 32. seviyede kaçırma yeteneğini %80 artırır ve 30 saniye boyunca sersemletme hasarı verir. Zorlu savaşlarda idealdir dostlar. Daha bu seviyeye gelmedim. Hançer fırlatma uzaktan hasar için faydalıdır. Yani 12. seviyede açılıyor bu da. Ancak yakın dövüş odaklı oynarsanız işe yaramıyor. Çeşitli hançer fırlatma görevleri var. O görevleri yaparsanız size ekstra ödüller veriyor. İşte hançeri fırlatarak 3 tane düşman öldür, 5 tane düşman öldür. Veya biraz canınız gitti. Potta basacak potunuz kalmadı. Uzaktan canınız dolana kadar biraz hançerle hasar verebilirsiniz boss'a. Benim size önerebileceğim beceri kombinasyonları ise şu şekilde dostlar. Zehir yapısı. Zehri ana odağınız haline getirin. Zehir oldukça etkili. Aktif olarak kullanın. Vuruş kombosu 2'yi ana saldırı olarak geliştirin. Bu kombinasyon zehir yığınları oluşturarak zamanla yüksek hasar veriyor. Kanama ve ateş yapısı. Ateş kılıcı ile kan arzusu yolunda seçin. Vuruş kombosu 4'ü geliştirerek kan arzusu yığınlarını tüketin ve yüksek hasar verin diyor. Yani ateş ben yükseltmediğim için o kadar hasarlı göremedim. Zehir daha iyi geliyor bana. İlk savaşa başlamadık kombosu da şu şekilde dostlar. Lord Commando'nun pelerini açın. Genelde 4. tuşta oluyor. Ben 4'e koydum. Onun etkisi geçmeden hemen zehri de bıçaklarınıza sürüp direkt olarak dalın. Farenin sol tuşuyla ilk komboyu başlatın. Sonra hep sağ tuşla hızlı basaraktan 1, 2, 3 ve 4 komboları gerçekleştirebilirsiniz. Düşmanın gözü kırmızı olduğunda hemen space tuşuyla, geri ve space tuşuyla kendinizi perileyin, yoksa hasar yersiniz. Zaten suikastçı hızlı bir karakter olduğu için hemen kaçıyor oradan.
Sonrasında hemen bazı becerileri var. Kaçtıktan sonra tekrar vurma becerisi var. Onu da kullanabilirsiniz. Sonrasında düşman vurduktan sonra kendini toparlayamıyor. Hemen üzerine doğru hızla koşup farenin sol tuşuna bastığınızda direkt havaya zıplayıp tak diye tekmeyi yapıştırıyor. Beceri puanlarınız biriktikçe öncelikle vuruş komboları ve zehir veya ateş üzerine harcayın. Bence zehir. Seviye 9'a ulaşın ve becerilere odaklanın. Ardından pasif bonuslara yatırım yapabilirsiniz dostlar. Şimdi gelelim nitelik ağacına. Şimdi dostlar her karakter için nitelik ağacında 3 tane bölüm bulunuyor. Bunlar saldırı, savunma ve destek. Biz burada suikastçı oynadığımız için neyden gideceğiz dostlar? Hemen sizlere söyleyeyim. Suikastçının nitelik ağacı saldırı, savunma ve destek. Biz tamamen saldırı odaklı gideceğiz abi. Saldırı ağacı var ya, oradan gideceğiz. Bu saldırı ağacında da ne kadar kritik hasar veren özellik varsa onları açın. Yani buradan ekstra puan verdiyseniz onları sıfırlayabilirsiniz. Suikastçı oynuyorsanız full kritik gitmeniz lazım. Çünkü suikastçı savunması az, kritiği fazla. Yani özelliği bu karakterin. O yüzden bir de hızlı vurduğu için her vuruşunda kritik denk getirmeye odaklanın ki yüksek hasar verebilirsiniz. Önceliğiniz kritik olsun. Sonrasında şu saldırı değeri var ya, saldırı gücü. Bu da saldırı gücü artırıyor. Vurduğunuzda mesela düz vuruşlarda atıyorum 100 vuruyorsa bunu artırdığınızda 110, 120, 140, 200 o şekilde yükseliyor. Savunma ağacında sadece savuşturmayı aşmak ve yeterli olacaktır dostlar. Ona puan verin yeter. Bir de kaçınma, çevik hareket ile sinerji oluşturun. Yani kaçınma örnek veriyorum. Düşman size uzaktan balta fırlattı ya, ondan kaçınabiliyorsunuz. Destek ağacında ise mana yenileme ve beceri bekleme süresini azaltma. Yani bir özelliği kullandığınızda atıyorum zehir etkisini kullandığınızda onun belli bir dolma süresi oluyor. Mananızda varsa dolma süresi oluyor. O süreyi azaltıyor bu destekteki bekleme süresini azaltma özelliği. Genel olarak ben size vereceğim tavsiye dediğim gibi tüm puanlarınızı saldırı ağacındaki kritik orana ve kritik hasar notlarına verin. Kalan puanları kan arzusu ve zehir yolunu uygun bir şekilde bonusları dağıtın. Nitelik puanlarınızı istediğiniz zaman sıfırlayabilirsiniz. Aynen. Sıfırlayıp tekrardan dağıtabilirsiniz. Dediğim gibi oyuna ilk güne başladığınızda haritayı açın. Haritadaki yan tarafta bulunan tüm görevleri hepsine dönerek tamamlayın. Sonrasında işte ekipmanlarınızı geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi ilk 20'ye kadar alim zırhını setine odaklanın. Sette de demirciye gittiğinizde set bonuslarını değiştiren özellik var. Kritik özellikleri olan setlerden seçin ve zehir etkisi olan setlerden seçin. Yani set parçalarından seçin. Sonrasında da onu 20 yaptıktan sonra o setiniz zaten oluyor. İkinci set oluyor. Kullanmasanız dahi bonusları kalıcı bir şekilde devam ediyor. İkinci set olarak da parçalayıcı setini dizmeye odaklanın. Onu da yükselterek basın. Yine damage'de sürekli eşya craftlayın. Neden derseniz her craftladığınızda damage'in seviyesi biraz daha artıyor. Seviyesi de arttıkça daha nadir ekipmanlar üretebiliyorsunuz dostlar. Suikastçı olay buydu. Oldukça güzel bir karakter. Hızlı. Oynaması zevkli bir karakter yani. Diğer sınıflarla alakalı rehberleri de yapacağım dostlar. Aklıma başka söylemediğimler geliyor abi. Düşünelim şöyle. Dostlar suikastçı ile alakalı rehberimiz bu kadardı. Dediğim gibi becerileri, nitelik ağacını o şekilde craftlarsanız daha iyi sonuç elde edersiniz savaşlarda. Kritik vurmak oldukça önemli suikastçıda. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.